¿Sabías que roncar por la noche también puede afectar a cómo cantas? Cuando roncamos por la noche se produce una vibración del paladar blando y está rozando constantemente con la faringe. Este movimiento va a hacer que se irrite mucho tu faringe, que es, ya sabes, un músculo que funciona como el principal resonador, porque es el filtro de nuestra voz. Al tener irritada la faringe, tu voz se va a ver afectada porque no va a poder trabajar con normalidad. Para solucionar esto, intenta cenar poco y intenta también dormir de lado. Comparte este vídeo con tu amigo cantante.